Ne mfumu ya mu Yerusalemu ili no mwenso, pantu naiishiba ifikwete ukucitika ku Yeriko kabili na ku Ai. Naikwata umwenso mu musumba wakwe. Ilekwata no kushingwana no kutotonkanya, bushe finshi fyalakwata ukucitika ku bena Ebonites? Uyu musumba uwali mupepi na bena, pantu bali balwani babo. Ne yi mfumu yaita imfumu shimbi no kwikala pamo no kutila, Iseni pamo, twishibe ifyo twalakwata ukucingilila imisumba shesu, kabili twise pamo tukwate ukulwa na aba abena Ebonites. Na bena Gibeonites batumine amashiwi kuli Yoshua kuntu bali ku nkambi, no kutila, Iseni bwangu bwangu! Iseni mutwafwilishe, pantu imfumu sha bena Amorites nashikwata ukwisa pamo, kabili balefwaya ukulwa na ifwe. Na Yoshua bwangu bwangu aita na bashilika, nabo abashilika abakosa sana. Baendele ubushiku bonse ukufuma ku nkambi uko bali no kuya ku musumba wa Gideoni. Yoshua talekwata ukutina iyo, pantu Lesa nakwata ukumweba, Witina abalwani bobe, pantu ninkwata ukubabika mu maboko yobe. Iyi yali ni nshita iyo Lesa alefwaya ukonaula bonse abalwani pa mulandu wa lubembu. Na lintu ubushiku bwafikile, abalwani babo bali abapupushiwa nga nshi kabili bali abafulunganishiwa pa kumona abashilika ba kwa Yoshua pa menso yabo. Balibutwike kabili balisalangene impanga yonse, kabili na bengi balikwata ukubepaya ku bashilika ba mu Israele. Na balwani bali no mwenso, balekwata ukubutuka impanga yonse. Lelo ifyakwete ukucitika ni fi, amabwe ayakulu yalekwata ukupona ku mulu, na bantu abengi balikwete ukufwa umulandu wa mabwe aya. Na bantu abengi balifwile abo batabaipeye ku bena Israelites. Bushe namumona ifyo Lesa alekwata ukucita? Ubu bulwi bwa kwa Lesa ku balwani bakwe. Na pali bulya ubushiku Yoshua na bashilika bakwe balekwata ukulwa. Lelo Yoshua atotonkenye, Ubushiku buno bwaipipisha nga nshi. Na Yoshua apundile, We kasuba, iminina! We mwenshi, leka ukusela! Ne co cisungusho calikwete ukucitika, na Lesa alikwete ukuficita ifyakweba ati akasuba kaiminine pakati fye mu mulu, takakwete ukuselapo iyo. Ifyo tafyatala ukucitikapo ukufika na lelo iyo. Ico e calekwata ukulangilila ukutila Lesa alekwata ukulwila abena Israele, kabili na fyonse fyakwete ukuba mu maboko ya kwa Lesa. Lelo kwali imfumu shine abo abali abalwani ba bena Yoshua balikwete ukubelama mu bwendo bwa mpili. Kabili umo aebele Yoshua, na Yoshua atile, Kwateni ukusunkilapo ici cilibwe pa kanwa ka bwendo, kabili lekeni na baume batatu bakwate ukwimininapo. Lelo imwe mwileka ukulwa na balwani benu, pantu Lesa nakwata ukutupeela mu maboko yesu. Na lintu ulubuli lwapwile, Yoshua atile, Leteni isho shamfumu ishili mu bwendo. Baletele ne shamfumu kushifunya mu bwendo, bashilalika na panshi. Yoshua aita no mukulu pa bashilika, Isa kuno, banyante pa mukoshi. Na lintu ifyo fyalekwata ukucitika, Yoshua akonkenyepo ukulanda, Twiba aba mwenso iyo, kabili tube abaipangasha, pantu Lesa ifyo fakakwata ukucita kuli abo bonse abalwani abo tukalwa nabo. Ee, cishinka, Lesa akakwata ukubafwilisha, pakutila bakwate ukufika ku musumba wa bulayo. Na Yoshua akwete ukwipaya ishi shamfumu shine, kabili bakwata no kushika mu bwendo mu mwine bali, bakwata ukusunkilapo ne cilibwe. Ukufuma pali bulya bushiku, Lesa alikonkenyepo ukwafwilisha Yoshua kabili na bashilika bakwe ukulalwa ne misumba ne misumba, kabili balekwata no kucimfya, mpaka fye bakwata ukufika na ku musumba wa bulayo.